Meghalaya Board of School Education minta kasi kalai tarik leber kalau ban sedang ke exam jaka Secondary School Leaving Certificate SSLC hak jela baru kawai. Habayo ban yakran bat Joint Director jaka Embos uleh thu bakaru company ya jaka ni ke exam hak ni ke kenti kalong kabayat bejat renti klamdon kanu ke jingthut habaro ki shispa sanpuh nyau tili ki center ki badan hak jela baru kawai. Kau ni siapa habangiwan hak ni wan daka mau bengilap prepare hi. Baka dingdan dekat yang langjong play but habang ile kanu kekam bagi lapan kre stam nila be bande ke exam baro ka syah hangi ni kre but tang katahi ada ni tre stam nila ban mau nginyo sya kathong ke jing job kani ke exam habang nila kre nila lala but ni so ba ka question paper kam da e than ka bia ba kat kum mentau san kai kat kum gani first paper hi ke English ka biang kaji shooting takadan bihi tang ba dalayo ka question paper ladang ila go through question paper but ngila mo ngila I ki question ki wan kum no bang ngila la bangin juba bro ngila dan la ka self confidence ken nadu ningkong ni wan ro hang ni ru da ka jingdan dekat nombo jong play da ka jingdan confidence hi halade sangatahi Nama di jingkedi di rumah sudah di long tenda kan ada tak long dunia buat di dalam sedang nak school malam long siar ni mesti minta bela atau apa asal long itu minta lagi Pidi yum dak si English te kamno ka jingkeli ka long ka biang namar ka choice te pila ba ba tho Pithoi bilis kulai. Asindo. Pithoi semele ki. Ta pidan em ngati ka jisno tiang sno air makre simen kong pithoi exam. Te pidan em ta jisno Mengmala. dan jing tiang. Nervous. Ten la tho pat so confident. Ada tepsyo kan. Da for tho ta shubyang hite mentala ada pudang dan. Okay.